3 verses 20. Sabi, moi dorja te khara hoi kena thaki ase. Kunuba moi laga awaz huni kena dorja khuli dile, moi tai laga ghor te aibo aru moi tai logot khabo aru tai bi moi logot khabo. Isor la kotha koa aru Isor huna sobke Isor para asis kuri diyo. dangor ami khan confident pai. Ami khan laga jiwan te ketiaba to bhoi, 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 bhoi bishi ahi thake. Bimar hoi kena moribo niki bhoi. Kunuba para mari dibo niki bhoi. Ja time te accident hoi kena moi moribo niki bhoi. Bishi kisim laga bhoi. Bacha khan to dangor hoi kena badmas hoi kena jabo niki bhoi ekta. Enika bishi kisim laga baba ama hobi, kon hobi, sob laga mon te bhoi ahi thake. Hoile bi etu 2023 laga Christmas te Isor etu laga topic to sob jaga te aji preaching kuri thake. Bhoi nokoribi. Kunuba dunia laga ekta dangor manu ahi kena koa laga nohoi, etu angel, Isor laga angel para ahi kena koi ase, etu moi khan bhoi nokoribi. Moi ekdom khushi laga, dangor khushi laga khobor hunabo, ki etu sob manu nimite hobo. Aji laga din, David laga city te, Bethlehem te, ekta Savior janam hobo, junto Krista Prabhu ase. Tai khali Savior hi nohoi kena, tai Lord bi ase. Bethlehem Bible te duita ase. Khali ekta nohoi. Ekta Bethlehem to Ephrathah koi. Ephrathah to tai original Bethlehem ase. Tate he Prabhu Jisu janam hua aru David laga city to itu Bethlehem ase. To ami khan mention kuri jai, saise koile to Genesis chapter 35, 16, 19, 48 chapter 7, Ruth chapter 4, 11 te ami khan pai. Micah para bi itu Bethlehem logo describe kura ase. Next wala to itu Zebulun laga city ase, Bethlehem. Itu tale ekdam ruin hoi kena thaki ase. Khali Joshua chapter 19:15 te itu mention kuri kena ase. Next wala Bethlehem, Zebulun te thaka Bethlehem ase. Aru itu Nazareth para 6 mile dur ase. Itu west north te ase, aru itu ekdam ruin hoi kena thaki ase, pura city thakise, hoile bi ki jane Isor khung pai kena itu ruin kuri bole dise niki, khatam kuri bole dise. Itu eni thaki ase, desert nisina. Itu ami khan janibo lage. To Matthew chapter 1 verse 1 para loi kena 17 tak saise koile to tate gospel, tate begins the gospel with the record of the origin of Jesus Christ. Tate para shuru hoi. Iman khandan para Prabhu Jisu ahi bole thakise. Ami khan New Testament te first chapter te ami khan etu jani pai. The son of David, the son of Abraham koi kena start hoi. And Abraham begot Isaac and continues on until Jacob begot Joseph. Last, Joseph janam dise Jacob para. Etu khan. And the husband of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Last etu. Ki hoise, 14 generation na? In all from Abraham to David. Abraham para loi kena David tak pahuncha to 14 generation ase. 14 pustha ase priyo. Bhaneko matlab 1400 saal. 14 from David to the exile to Babylon. Aru bi 14 generation, etu David para loi kena exile para Babylon tak loi ja laga Isor manu khan etu 14 generation ase. Etu piche te aru 14 generation from exile to the Messiah, Prabhu Jisu Krista tak ketia khatam hobo. Tai laga genealogy. Etu nimite, etu sob line to David laga city te janam hobo, aru etu David laga bacha hobo, koi kena koa laga thakise. Etu kotha bujile, yate aji laga theme likha nishina, sob para kobo pare, moi, my spirit has rejoiced in God my Savior. Mangso to khushi nohobo, hoile bi atma khushi hobo. Kile mane atma to nomoribo to norok te, nojolibo to. Aru etu laga, etu gladness to hoile to eternal happiness ase. Ketia bi Satan para chini kena nolai jabo, jodi apna laga pap Jisu Krista Savior hoi kena apna laga jiwan te ase koile, sob purana kotha apni harai jabo. Ami khan laga, aji laga program te aha laga baba ama khan, jowan chokra chokri khan, kiman bi aise, apna laga purana jiwan ase neki? Apni hobi, moi hobi, etu suku para to Jisu ke dikha nai. Hoile bi biswas kori kena etia tak ami khan thaki ase. To purana jiwan chari. Amar laga main church bi hobi atoi, aru kiman neighbor and friends khan ahi kena ase. Apna laga jiwan te ketia tak purana kotha thakibo, ketia bi apni khushi pabole nohobo, naparibo apni. Apni para bisara laga real peace apna laga jiban te ketia bi napabo. Etia bhal ke program loise, bhal ke special presentation bi saise, decoration bi saise, kiman khushi laga kotha. Etu para dangor Prabhu Jisu apna laga atma laga suku para dikha nai aru apna jiban te receive kura nai ase koile to apna laga etu laga Isor para dia laga promise ami khan laga jiban te ketia bi fulfill nohobo. Kiman sal bi Christmas manai kena jabo ami khan, enjoy kuri kena jabo, kiman bhal thakise kobo. Bible para etu কৈ ase, "He came to his own." Tai khan nije manu khan logote aisile Jisu to hoile, "And his own did not receive him." Nije para receive kura nai. Etu maiki khan bi Isor laga manu nohoi to, Isor laga etu nije manu nohoi to. Wise men khan. Besi east phale para aise. Besi dur para aise. Bisari bisari kena aise. Tai khan ahi kena bisari bisari ja time te sona aru chain khan kiba kibi ekdam precious things khan, valuable things khan di kena worship korise. Nije manu to thaka nai. Dukh laga kotha to etu ase. Ami khan sob para Christmas to celebrate kore. Hoile bi Jisu ke nohole to. Savior bhabi kena ami khan jiban te loise koile, tete ekta dangor asurit kam jiban te ekta notun newness of life pai jabo. Etu piche te he apni bhal ke taste to pabo atma te ki shanti to ki ase, khushi hua to, aru Christmas to kile manai ase koi kena apni bhal ke meaning bujibo. Aru hodai kali para hoile bi, porsu para hoile bi, khushi pai kena apni age jabole ase. Jesus came into this world as a ruler. Micah para etu koise, ruler, moi tate para ulo. Chutu ase Bethlehem laga etu, Ephrata laga Bethlehem. Tate para moi ek dangor ruler ulabo. A Lord and Savior, Jisu Krista to enika ase, tai laga part to. The everlasting Father, Wonderful Counselor, and Prince of Peace. Tai para ama khan jiban te raj kurile he, individual life te, personal life te bi ami shanti pai thakibo. Family te bi enika shanti pai thakibo. Prince of Peace, dunia te sabi shanti nai to. Dunia te kon jaga te bi shanti nai. Aru etu shanti hatai dibo karne Saitan hodai bi ama khan logo, hodai temptation te girabole thake. Jisu Krista ite Prince of Peace, tai laga hat te pura power ase. Jodi ami khan receive kurise koile, asurit laga life ami khan experience kuribo. dia nai, etu karne moi olop mon beya paise. Today, Christmas, we, Baptist Church, Women Development organize kurise. Bacha khan ke bhal bhal bhat khilabi de. Joldi joldi khilabi aro.